Gardop, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Nini Kechok All Party Hills Leader Conference Pen Hunger Strike Ajay Mek Hamren Rong Sopi Along Kangnipon West Karbi Anglong Hamren Rong Sopi Along All Party Hills Leader Conference Matiti Hek Pen APHLC Regional Political Party Atum Hunger Strike Kepadopon Pini An Nini Plengtanglu Bangso Hunger Strike Kepaman Ponangkok Athi Kopiapot Lapen 125 Constitution Amendment Aputha Kopi Koson Plangji PJR along le ke tharle ji aphan kopi nangjila ke ong dong alam the je paklang pon si APHL sia song pen bangso hunger strike pedopen alang litum akemang alam the je paklang pon litum la hunger strike pini leke cheng alilo athe litum haflong la pedolo la pen di fuda pedolo penon hamren pedobom lo la pen hamren judde lo polotang da kapre ka constituency kapre dim ta me de kibi fan bori pon po la pen bangso hunger strike tung kibi ponang ko athi bangela hello non bikhe koi parliament lo 125th Amendment Act Constitutional Amendment Act non ke papas moni phana tum chisik bomlo lapela ke ningkan mangle la so amendment act ke kilar ponali constitution kilar ponali ta ningkan caping koi la son pedodo agep dodo jongsi non athon ke mere jongsi la 125th Amendment Act jongsi ilum Karbi Anglong ali dar tum jongsi thang ta ladak jogdon dekte ilum maja kong je chini don de pressure bidon dekte polodang te non ningkan koi thongkep dim chonghonang kokku lapen 125th Amendment Act ni tum ka oppose ret po phani setame la modify nai adani tum tok dolo modification claim nai ko pipilo modify nai po bangke non ni tum theklong lo ladak 62 la habara loke dak 243M dei article 243M panchayat aron pen ke dak nang ludu ne lake dak Indian Constitution mo se tok pedo dak Karbi Anglong chot gali sa 62 la habara lo anke even West Bengal Gurkha Hills dei halam Darjeeling long anta lake 243M ke indang namune seta non bangke panchayat sena paluji kuluma dedi lasi la bangke ni tum che don undi la so lara bangke ili tum 244A abang sedak insert du nai dak 125th amendment ngelo apen 125th amendment egelong la 244A jong insert du ndar phike article 275 ateng mansila dak fan gadoi tamen pale du nai seta me non dak Karbi Anglong tonos council tum karjulo ateng BJP atu mangke 280 article 280 ateng masi dak direct funding e bani bu madedi direct funding one postame lake panchayat arona teng lemati lapen panchayat arona teng binaglo posi ili tumke autonomous state alarsi 280 hangrong pulodang ta kopilo ili tum asam alusi dulang nonta dei na pulodang ta direct funding alar bangke dake dispuro tum daga nang disturb bet puloke dispuro sona chi yokdon bet puloke pulodang ta article 244A is naima article 280 is nai ni tum pulo article 244A included article 275 plus nai lalu ni tum puke lalu lapen lasona tasi PGR pen ang tamen ke bang tum dak kupli phelang pi chot kali bonda me ha haur hada utor bobil lo lapen ha pu langkher constituency ponglok pen anthon tame PGR long pen ang tan pen ke be ke che tum ladak nang do thiblo ladak sai gati ki bana nai do chot kali latum sitame ladak hem chardon side lo gikim lapen ladak la tum ador ke so la sona thaksi hem chikim si ladak ke do thibi phana tum bori lo lapen la sot teng blodang te non hala close MOS close 2.3 kapachuni phansi lason ke claim apu me non eviction claim lede ke adha ala dak MOS close 2.3 longke 10 seat open for all pudo lake against 6 schedule of Constitution of India paragraph 20 ngile pui bangke athe 6 schedule of Constitution of India paragraph 20 longer ke tribal we pudang lo mati already lake constitution must declared elo lake ene kupi is 6 schedule to the Constitution of India paragraph 20 apan arkan petra constituency ke be ke chia don ki pi beje phone latum agreement chetok det ma lasi la close 2.3 bangke lake pawet det nai delete pe nai lake la lo pulutang te ili tum dak 60 la war jokwan po sita jong si la close 2.3 teng pen 10 seat open for all constituency kep jong si bang hane pilo pulutang te hala paragraph 20 bangke ateng pulutang te la constituency kep ke Karbi Anglong kalilu lake 6 tribal area kalilu lake non tribal area cheptang det po lasi la bangke tum opposun pe mil lalo tum la bangso ka song kon pin la dan ti ko mama de la chung chetik la putong la tum song kon ni tum ke la ke hamren la dak sipini pi jodet po pala mali athe already haflong tangalo difu tangalo hamren tangalo la penon kapre ka constituency kapre ka ilong tamini tum ke la 125th amendment parliament nong papas pe tiga bangke ni tum ngai pressure pi don bompo la pen ke damtang difu long same ni tum la kona tarik lo tarik ke thom arni bangke ni tum la India president Srimati Draupadi Murmu ji apanta menil tum la bangso memorandum pajir elu lake pasi lasona dak penabdak hamren bangsa me tum memorandum lu bomji
pen haflong pen amelo lo pen hok pen sedame itum la so hangar set pe dulu pulo dangte memorandum bangke central government aphan la pen India president hange lo wek pulo ke lo bom pulo ke people pulo dangte la ke it's a matter of death and life ni kiti gereng anga angbong sidono nilitu jong si la 125th amendment eglong yong si ilitum pa phola don det ilitum aja kong yong si ching thanun pet pulo dangte non e prang ke bang jilanga bangke ilitum ke jong heli che song da le bedat pu lasi labang so ka che song pen ilitum ang thek long nai lapen 125th amendment eglong bangke autonomous state article 244a in sardun bek nanji lapen la included article 275 ateng pen laile tumaphan funding amukha kadwe putakan ta mehata in sardun nai lahailo Dhon sing timong lapen Raju Teron atum woreng ang hoy nang pipon popu pen lak atangka keboy det arat atum along pen kang sok pon alam ki keklang keboy det arat atum along pen woreng amen pen tangka kang sok alam ki ke lam ki kimi kalilo lason si Assam Bahumukhi Samabay Samiti Limited along woreng nang pipon popu pen puthot lam ki keklang thu Munit akaya long hemrit kabocheji aphan rengdok rengni ke dodun akenang sot binong laso joksi ke ongdong aratatum boreng ke klempen a hemarit chelang ilu lason si Assam Bahumukhi Samabay Samiti Limited along boreng anghoy nang pipon popu ke damtang suri hini rain korai hini aningkan dhon sing timong lapen Raju Teron atum sakuri mate boreng nang pipon popu pen lak atangka ke boydat aratatum along pen tangka choen det pusi pherang kya maelong jaipon Di Phupen Sarbinong Inghi, Karbi Anglong News. Anang ko kelak puto, la beng long, la jonun deto, amat akamba nang pacun pukuk pulo amat ke pidun lo, poisa ni ta awi negari tu, poisa awi lo amat ke nang pi long pol dak kamang klem ngote amat ke dari tamin ni bangsa biji awi deto, kenapa sih? Tangkai long po mapulo amat mathalo laso kam long dun chit pote asap so apa sai iprang misen pu mathama gari bang cepalar dun jato ma cepalar det pen akam pijun lo 50 saja 60 thar janing pu amat tuning rilo sar avid lo ma 50 pen na point det lo ama 50 pi lo ama inte bukan bang ke FA le claim sini ama FAC from Kambang FA Kamsi. Oh nilipan johok ceta nang lipan der ceji ciklu ijon hisap ma hoptai ni ante portmen le tarang le populo portmen le tarbang kenang le lo jo la lo ama ke non bang ke koson jalo ne ama Kambang sok de Labang so appointment letter na tiket nang le check yung kon bag nang kami kilometer. Ini ke nitum pan a group ang thakda arni sone di hoptai silong mini dam nang ko mane dak a group 10 jon tame 15 jon tame di ason tu ke dak sui mari dam ko arni bang ta dam nang ko sui ta chumari dam nang ko ada ten nang ko son dam bom Dari bang e check yung talong nila. Ciklu yang tolong lah nanti pi selari bang johong ceta akam non office kam claim bom lang lasi non johong chat no long dap pu sinang cak bom ikin non antan ke akam bang na pacun pi ya lo ya lasi ditum bang pacun ing ri bang ila pulo prabjin pen ditum pan lagi non bang ke akam bang ta nengilu pusi kamat halo lasi nantum na pacun ing ri bang ila pulo lasi pusa bang na hokpa tame na chibo ik det puya lo Nang ibang kumadar rin si tangka pidinig long. ni bang kela Raju Teron Registron ko na sorry. labang ni laan chini ni ta ada geng long asar lo kuma di mat ada si ipilo 50 saja kilo Tenami tum non nang le labang so radio sama ko nang le phone kuri nang le phone number help kan do. nili phone number hai abe entame pu ik tum lahai tum bang ke do hai pu korp ko ahote chingkilong long phala mira rak long ma chingkilong long pu ama piong non bang ke kota long le det ti ku sai de alamang ti amala si na hok tame paprap pen kite pialo kam ni tum ta kasi sak lo pu ni tame bang long choram pen si kipidun tu ikta son lo kasi na kite piserang pialo la pen non bang ke mo ni tum ta a group du ulan non ti
mana non bang ke pacini po ajat lo la si mo la pen pang samri prote ditum anso se grup cehang tu nangkop po arleng chu paong tu nangkop po asi so dai dia cingklong lepin lo nili bang ke kono 10 din ne lom mane phone e kada ring bom mate phone ring bom lo ama phone bang na receive se ama alang analo la 10 baje ghar bai lom polote alang busy lo mate ma busy po aning siksa o ma sms bang se message bang se li hana pida yalo message bang bang ke pilom nili Monday polote Thursday ani lom lam lo nili alang phane call ama sele alang bang pulo Monday 12 baje ani le cingkina ko se 12 baje apor Monday ani nili Thursday se call mate Monday 12 baje por cingkina pulo ama se nitundan nili kaning che telo cingkilong po pelo ala next la Monday na chile lo nili apare phone call lo la sorni pe na mari ke phone phana na silo respond masine ne no ta jo la sanaja amane la amane la sanaja la samane bang ka dom sing timung ko alang han poisa na chi chak batai na chong thoi la han Amri constituency doloi arong polling station ke parlo ingti thengkiri arong arat atumpen pherangkya mai ke padupon Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency ke parlo lower Amri doloi arong polling station ke parlo ingti thengkiri arong arat atumpen pherangkya mai ke phapon Bangso pherangkya mai ke phaponang kokla ke non malom Karbi Anglong atok ano kache thangplu PGR VGR along le alam kia puthaksi alang li tumpen pherangkya mai phaponlu sonse alang li tumpen kaningje ponke PGR VGR kache song lake methang jongjung kache song kali lapen madu arat chari asong atum sitame labangso kache song along ali chu endun nangni lake ilitum Karbi arat thoi inglong kedo akarbi atum chelang petpen ning isivet che song pon pemi nangji lapen ke japon asong ja atum sitame japon pami nangji pusi alang li tumpen ningje pon Lapen non kibanji pai cikloni phai trok arni dipurong sopi along thedong Karbi amai ke padopon along kidunji aphan nilitum sitame chisik dinglu lapen kado kawe thoi inglong kedo akarbi do an setame labangso kache song along klam along chetong dun petlo nang pusi alang li tumpen choning ripon Amri pen hemari bongrung Karbi Anglong news nilitum press meet chupapen alang litum ke bang pot prangsi pero pilo lalo pini nilitum dak press meet kani nang ko alam the la non ke bang ji ni phai tro ani di tolong isi ke chesong luji laso ke chesong long ke nilihin pen ki pudam jalam the la hanlo mane song dhorom pen chipu pepin party alam chipu pepin pen ilitum Karbi te Karbi lebang so aning isi pen dora ilitum labang so kache song bang ke mesen ke miet ke pachun je phansi rap atum phanta nilihin penchuneng rilo lapen rara tumta arong tin menta idoning nut ke kon neta dun et sonte mesen ji pus nilihin pen pachin Ari cicok cicak dek nang li tuliram rong hanga matse lason abang pu jongsi action en jaden e Karbi Anglong arara phan jongsi ajara action da enthekthi right thekthi pulote alang lige Karbi takalilo lage Karbi takilo alang lige Karbi oka matsi kalilo lasi pijar bijar along le along abang ke akam pachun bek nang po nilitom inti thengri arat pensame ba Karbi Anglong rat pensitame laso akam pachun bek dia phan bangke itom bor e bek nang po chun bek nang po lage aku pine arik do pulote lage nili penama tame ne pranchi pi derji lage Karbi Anglong arada tumse action nang po lage tuliram rong hangse adai chen nang po lage ahok lo kardom nili amata lage chechak de lo pijar bijar along lage chun bek nang po lage nili bana pulo lage rat pensi pulo lage itum Karbi Anglong along lepenak lage Karbi Anglong almost lipinak Karbi Anglong along lipinak rara tumle Jepang tang te pute masih Jepang tang Karbi Anglong CM jong se right tek the right kom tek the jong se alang li jong se Karbi Anglong ara han chingon tek the pute ko masih nang ara bang dolang
alang li upor ko mase Karbi Anglong ake the ke do alang li le rai tek the pilote nili tum rasi ke pahai lo mati rat pahai dera phi alang li jong se rara phanta akhe me chichi ni ne Karbi Anglong arar han chichi ni ne pilote alang li akam mase avelo la se nili tum rat bana pulo lagle